perbahanenNdu. Ras kugejapken keleng ateNdu aku. Lanai bo payo kinitekenku. Aminna pe turah, lalap la erbuah. Kudahi ku rumah pertotonNdu, ras kuakuken kerina salah dosangku. Baba, dameNdu ras pusuhku. Tapi mulihi talu denga aku. Tuhan, asa ndigan aku ikelengiNdu. Adi lalap kal aku nila i bas dahiNdu. Uga maka tengteng, uga maka payo menang bas kegeluhen, atan aku kinirajanNdu. Tegu-tegu aku, ula tadingkenNdu. La turah erbuah aku bas pekenNdu. Syalom, senina Moria, mejuah-juah ras salam sehat pe man banta kerina, i ja pa pe kita ringan paksa enda. Metedeh kal ateta kerna kita banci pulung ras-ras, jumpa kita ras-ras ngelakoken PA Morianta bagi si gelgel, tapi erkiteken pandemi COVID-19, e maka lenga kita banci pulung ras-ras. Aminna pe PA Morianta enda silakoken secara online, erpengarapen kami maka ula kita lupa ngiahken teman-temanta Moria kerina ngelakoken PA-nta i rumahta masing-masing. PA Morianta minggu enda, Minggu tanggal 26 Juli seh tanggal 1 Agustus 2020, si jadi tema i bas minggu enda e me doni kematen. Si man ogen ibuat i bas 1 Korinti 15 ayat 22 ras ayat 51 seh 58. Tujunna gelah Moria meteh maka Jesus enggo naluken kematen ras mereken kemenangen. Ngangkai maka kematen e la man kebiarenken. Sope sibenaken PA Morianta, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, bujur ikataken kami man baNdu Bapa i bas wari enda, i ja enggo ka bereNdu kesempaten man kami, guna kami ngelakoken PA Moria i bas runggun GBKP Tanjung Sari. Tuhan, erpengarapen kami maka kuasa KesahNdu si Badia si ngajari kami, ras bage pe si petetap ukur kami, maka PA Moria enda pe banci erdalan alu mehuli, maka arah PA enda pe iteh kami kai sura-suraNdu man kami moria-moriaNdu, guna banci pe idalanken kami i bas kegeluhen kami sehari-hari. Tuhan, iserahken kami perdalanen kebaktin PA Moria kami enda i bas pemenana nari seh ku pendungina kari, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nari nomor 386. Siendeken kari ayat 1 ras ayat 2 ipandu song leaderta. Lau si teneng malerna, itegu-teguNdu geluhku, pelimbaruiNdu gegehku, dalan pinter babaNdu aku. O Tuhan, Kam penalemanku, temanindu i bas dalanku. Tuhu malem teneng tendingku, perbahan Tuhan temanku. Gundari siserahken man pendetanta Tarigan mergana, maka pendetanta nehken renungen PA Morianta i bas wari enda. Bujur. Mejuah-juah man bandu kam kerina, Moria kami. Salam sehat man bandu kam kerina, i ja pe kam ringan. Sebelum kita bengket ku bas kegiatan PA Moria i bas minggu enda, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bujur Bapa si ni Surga, isehken kami ku adep-adepenNdu, banci denga kami pulung, Tuhan. Bicara la kami pulung i bas rumah pertotonNdu, tapi i rumah kami masing-masing. Banci ka pe kami ngelakuken kegiatan PA Moria, Enda pe gejapken kami sada perkuah ate Dibata, sehat kami, mejuah-juah kami. Banci denga kami mperbebeken kataNdu, enda pe merupaken sada keriahen ukur man kami, Tuhan. Paksa enda ngerana Kam man kami, Tuhan, sebab kami kerina enggo sikap megiken kataNdu. I bas gelar Yesus Kristus, Tuhan, reh kami ngadap ku Kam. Amin. Moria si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si menjadi bahan perenungen man banta i bas minggu enda, i bas kegiatan PA Moria ibuat i bas kitab 1 Korinti pasal 15 ayat 22, bage pe ayat 51 seh ku bas ayat 58. Iogeken kami bagenda isi Pustaka Si Badia. Sebab bagi kematen reh arah sekalak manusia, bage me pe kekeken i bas si mate nari reh arah sekalak manusia. Ayat 51 seh ku bas 58. Perdiatekenlah, kuturiken sada rahasia man bandu. Labo pagi kerina kita mate, tapi kerina pagi kita iobah. I bas sada detik, i bas sengkemirep mata, asum terbegi sora terompet si perpudina, sebab asum ersora terompet e kalak si enggo mate ipekeke i bas tempas si la ermasap-masap, janah i bas paksa si e iobah me kita. Sebab si ermasap-masap janah si banci mate arus makeken si la ermasap-masap ras si la banci mate. Dage kenca si ermasap-masap dingen si banci mate e enggo makeken si la banci ermasap-masap dingen si la banci mate, maka seh me si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Kematen enggo itelen, kemenangen enggo seh. O kematen, i ja kemenangenndu? O kematen, i ja bisandu? Bisa kematen e me dosa, janah dosa ergegeh erkiteken undang-undang. Tapi bujur ninta man Dibata si mereken kemenangen man banta arah Tuhanta, Yesus Kristus. Erkiteken si e, o senina-senina si kukelengi, tetaplah ukurndu ola mbewat-mbewat. Mejingkatlah kam rusur i bas ndahiken dahin Tuhan, sebab ietehndu maka labo percuma dahin si idahikenndu i bas Tuhan. Moria si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, tema bahan PA Moria i bas minggu enda merupaken sada pergumulan setiap manusia nggeluh. Kerina manusia si nggeluh la banci lang i bas paksa ras waktuna, maka ia la banci lang mate. E maka bahan PA Moria i bas minggu enda berbicara masalah doni kematen. Moria si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, realita nggeluh. Maka kerina si nggeluh tambah dekahna, tambah tuana. Adi marenda sekalak diberu, langa denga kam jadi pernanden, langa denga kam jadi Moria. Ketika remaja mungkin idahndu, maka tuhu-tuhu kam, ntah pe sekalak jelma mejile rupana. Kenca si nguda-nguda tambah jilena. Tapi kemudian waktu terus berpacu, maka dungna sekalak diberu si enggo metua ia, ndubena ia mejile, ndubena ia merandal. Tapi genduari sudah mulai muncul kerutan di wajah. Lit ka deba piga-piga bagian kutil pe enggo darat, uban pe enggo turah, sada persada ipen pe enggo mulai mupu. E maka dungna kerutan wajah dan aura wajah juga kelihatan tidak semakin fresh. Sebab memang semua ditelan oleh usia. Moria si dikelengi Tuhanta Yesus Kristus, adi enggo kita metua, adi sekalak manusia enggo tambah dekahna, tambah umurna, tuana, maka tentu satu pertanyaan, apa step yang akan terjadi selanjutnya? Tentu jawabna emkap kai? kita memasuki bayang-bayang kematian. Mazmur 90 alu mbages ikatakenna kal umur kami nggeluh 70, adi megegeh kami seh ku bas umur 80 tahun. Tapi ayam-ayamna e kerina emkap kiniseran ras kesusahen. Manusia nggeluh si paling metua i bas Pustaka Si Badia emkap Metusalah, seh mencapai umur 969 tahun. 969 tahun umur Metusalah, tapi si paling menarik, Metusalah bukan manusia yang hidup selama-lamanya di muka bumi. Lit nge kepeken rentang usia. Sesudah 999 tahun, Metusalah itu tutup usia. Nah, Moria si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, adi Mazmur 90 ndai katakenna umur kami nggeluh 70, adi megegeh kami seh ku bas umur 80, 70 ataupun 80, itu menandakan bahwa manusia nggeluh i bas doni enda tidak merupakan sebuah kehidupan kekekalan. Nggeluh i bas doni enda hanya merupakan sebuah kehidupan sementara. Enda maka kami Moria si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, perlu sada poin si menjadi jemaken man bandu kam kerina Moria. Makana perlu isadari, maka kita sada pe la banci nggeluh secara terus-menerus tanpa ada sebuah batasan waktu i bas doni enda. Baik, Moria si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, seh ku bas umur waluh, ku bas paksa genduari enda. Cuba masing-masing kita nginget, ya. Piga nge genduari umurndu? Lit deba ngatakenca, oh, 35 tahun. Oh, lit deba ngatakenca 45 tahun. Oh, lit deba ngatakenca 55 tahun. Lit deba ngatakenca, oh, 65 tahun. Lit ka deba enggo 70 tahun. Baik, Moria si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Dalam perjalanan waktu seh ku bas umurndu genduari enda, cuba inget dari nol sampai umur si seh paksa genduari enda lit i bas kam, ya. Hal kai nge si perlu akapndu iukuri, maka kam enggo mereken erti nandangi doni enda. Dari nol sampai dengan umur yang sekarang, apakah saya sudah memberi arti bagi dunia? Makin kita ngidah geluhta makin memiliki arti, maka kita semakin menikmati geluh enda. Melala kalak genduari nggeluh, emkap kai, la igejapna ia mereken erti. Ia pe nungkun uga maka aku nggeluh. Kai nge si tuhuna man perayakenku nggeluh? Sekalak si erkiniteken tentu dia selalu berpikir, bagaimana hidup saya ini memiliki arti. Moria, semakin sekalak diberu, Moria, semakin sekalak manusia memiliki erti akapna ia nggeluh, maka dia semakin menikmati hari-hari hidupnya. Adi sekalak anak manusia, adi sekalak diberu, makin ia menikmati hari-hari hidup, maka semakin sehat kulana, semakin sehat kulana, maka semakin banyak karya yang bisa dihasilkannya. Adi kalak melala idahna ertina ia nggeluh, ertina dia menjadi manusia yang hopeless, menjadi manusia yang helpless. E maka penting. Seh usia nol, ku bas paksa umur genduari enda, makna apa yang sudah kita buat bagi dunia? Moria si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, sekalak diberu, sekalak anak manusia, semakin dia bisa menikmati hidup, semakin sehat kulana, semakin banyak karya yang diberikannya, dengan semakin banyak karya yang bisa dia berikan bagi dunia, maka otomatis ia semakin merasa puas. Dia merasa feel satisfied. Puas akapna nggeluh enda. E maka akap kami, tentu kita penting berbicara masalah meaning of life, arti daripada kehidupan. Moria si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, e maka penting kel akap kami kembali, ya. Kita menyadari kembali bahwa sekalak anak manusia, sekalak diberu, la kepeken ia idup dalam kekekalan di muka bumi. Seh pagi maksana, seh pagi waktuna, maka kita kerina enda ngadap man Dibata. Janah si paling menarik, Moria, maka seh asa genduari kematian tidak pernah berbicara kepada kita secara langsung kapan kita akan mati. Adi sieteh min ndai kita semakin bersiap. Adi sieteh min ndai tentu kita juga semakin membuat hidup kita lebih baik. E makana genduari adi labo siakap mehuli geluhta, mari kita melihat kembali dan tetap merenungkan makana kita genduari memiliki limit waktu terbatas hidup di muka bumi. E maka Moria si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, hari-hari hidup orang percaya itu adalah hari-hari di mana Tuhan akan menjemput mereka. Tapi bukan ketika memang seh kita ku bas tahap e kita pasif. Justru semakin kita melihat waktu kita sudah semakin dekat, kita semakin banyak membuat hal yang baik. Segelah kai? Segelah kita pe, bagi kata kami ndai, semakin puas kita menikmati hari-hari hidup. Penting, seh kal pentingna kepeken ersikap menghadapi saat kematen. Katawari rehna, uga perpatesa, ise saja si lit i sekelewetta, e labo pernah sieteh. Menarik akap kami sekali waktu adi kita megiken ende-enden rohani, maka lit sada judul lagu siakap kami seh kal menarikna, "Hidup ini adalah kesempatan." Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Moria si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, kenca seh pagi masana sibayangken waktuta enggo nandangi ndeher, mungkin kita pe enggo seh kal tuana, e maka malaikat Dibata menjemput kita, tentu kita sudah bersiap, sebab memang apa, sudah banyak karya yang bisa kita buat dalam hidup. Semakin kita melihat perbuatan tangan Tuhan yang begitu ajaib. E maka dungna, kematian menjemput kita. Tapi akap kami ada satu berita baik yang luar biasa tentang kematian. Maka kematian labo ngatakenca man banta kerinana enggo dung. Tapi kematian kembali mbabai kita ku bas sada pintu guna masuk kepada dunia kekekalan. E maka kitab Heber ikatakenna jelas, enggo isikapken Dibata sada kuta man kalak si erkiniteken. Paulus i bas 2 Korinti pasal 5 ayat 1 seh 2 ikatakenna, "Sebab ieteh kami, maka adi kemah si jadi rumahta i doni enda, e me kulanta enda itangtangi, lit kap rumahta i Surga si tahan rasa lalap, la bekas tan manusia, tapi bekas tan Dibata erbahan." Malem ateta. Ini berita baik. Adi kataken kalak kematian itu menyeramkan, kematian itu mengerikan, kematian itu adalah kegelapan, tapi man kalak si erkiniteken, kematian itu adalah sebuah berita baik. E maka akap kami man bandu kam kerina Moria perlu bertanya, kai nge enda kira-kira bas geluhku enda yang penting untuk kuselesaikan? Gua nge enda aku ersikap man bibi, man bengkila, man cimbang, man perkakan, macam-macam. Adi lit akapndu memang, jangan timbun itu sebelum saat ajal menjemput. Sebab kai? Sebab pengalaman melala kalak sulit memasuki dunia kematian akibat daripada apa? Akibat dari lalana denga masalah yang belum tuntas. Moria si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. E maka tentu lewat bahan PA Moria doni kematen. Menarik sicubaken sinen bas ayat 58. Bahan PA Moria minggu enda ikatakenna, "Erkiteken si e, o senina-senina si kukelengi, tetaplah ukurndu ola mbewat-mbewat. Mejingkatlah kam rusur i bas ndahiken dahin Tuhan, sebab ietehndu maka labo percuma dahin si dahikenndu i bas Tuhan." Sicubaken sinen bas piga-piga usul, ya, si ibereken Paulus man perpulungen i Korinti bas ayat 58 enda. Si pertama, tetaplah ukurndu. Moria, tetapken ukurna guna ngikutken Tuhan. Ola nari mbewat-mbewat, ola nari penalem ku bas kemampunndu, ola nari penalem ku bas erta-erta si lit i bas kam, ula nari ernalem nandangi kecantikan, ula nari ernalem nandangi jabaten si seh paksa genduari si jemak, sebab seh paksana pagi maka enda lanai bo lit. Si peduaken usul bas teks enda emkap kai, mejingkat rusur i bas ndahiken dahin Tuhan. Secara jujur, secara pusuh perukuren si paling bages, ingat Paskal bagi enda ndai, hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Lanai bo perlu kita misalna raling-aling supaya nama kita dikenal, man bandu kam pengurus Moria Runggun, pengurus Moria Klasis, lanai perlu label si kita cari, tidak, supaya kita dikenal baik di jemaat, tidak perlu. Sebab kai si paling penting sewaktu kita ndahiken dahin e, maka yang kita layani itu adalah Tuhan. Lebih baik kita tidak dilihat oleh manusia, tapi kita lebih bagus Tuhan lihat dari hati nurani kita. Alasan si paling hebat ikataken i bas ayat 58 si menjadi perikop bahan PA Moria i bas minggu enda emkap kai, sebab labo percuma dahin si idahikenndu i bas Tuhan. Tidak ada apapun yang kita kerjakan sia-sia di hadapan Tuhan. Ola ndarami upah kam, i bas kam melayani Dibata, upah dalam arti tandai kalak kam, ieteh kalak kam kalak si mehuli, ieteh kalak kam sebagai orang yang rohani, tidak. Tapi satu hal, kita melayani Tuhan secara keseluruhan hidup kita, baik ketika kita dihargai, baik ketika kita tidak dihargai, labo percuma kai si dahikenndu i bas gelar Tuhan. Selamat man bandu kam kerina Moria kami si ngikuti PA i bas wari si sendah. PA enda mengajak kita kembali makana kita akan menghadapi kematian. Si peduaken sebagai kesimpulan, pakai waktu si lit guna ngelai Tuhan, sebab waktu enda seh kal sempitna. Pakai waktu guna ngelai Tuhan, sebab kai? Sebab memang hari-hari ini begitu sangat berharga. Dibata si masu-masu katana. Amin, mari ras kita ertoto. Bujur Bapa si ni Surga, kataNdu enggo ibegiken kami, suanken Kam enda man diri kami. Gelah kami tetap nginget, sekali waktu pagi kami akan memasuki doni kematen. Lanai kami mbiar, sebab Tuhan kami Yesus Kristus, Raja i datas kerina raja. Ia me pemimpin geluh kami, Ia me pemimpin pe bas doni kematen, si mbabai kami ku bas doni keterkelinen. Bujur Bapa si ni Surga, i bas gelar Yesus Tuhan reh kami ngadap ku Kam. Amin. Gundari sipedalan ka persembahen pengataken bujurta, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 385, ipandu song leaderta. Babalah persembahen si merimna ku adep-adepen Dibatanta. Babalah korban pujin si mehaga ku lebe altarna si badia. La tetap rena pasu-pasuna man kerina manusia. La tetap rena pasu-pasuna, terpuji gelar Tuhan. Babalah persembahen si jilena ku rumah Dibata si perpua. Babalah korban pujin si merimna ku adep-adepen si erkuasa. La tetap rena keleng atena ras lias atena banta. La tetap rena ka pasu-pasuna segedang-gedang geluhta. Mari sipebulat ukurta, ras kita ertoto, notoken persembahenta, bage pe doa syafaatta i bas wari enda. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, i bas wari enda. Sebab enggo ka pe kami dung ngelakoken PA Moria kami. Enggo ka pe ibegi kami kataNdu, Tuhan, arah kemahenNdu pendeta kami Tarigan mergana. Enda pe, Tuhan, bujur ikataken kami man baNdu, enggo melala kal kata persinget man kami MoriaNdu arah kataNdu si enggo peseh pendeta kami man kami. E maka Tuhan, mindo kami man baNdu, maka kataNdu enda lalap mpegegehi kami i bas kami ngelakoken kegeluhen kami setep-tep wari. Tuhan, ajarindu pe kami tetap maka moria-moriaNdu. Ulanai kami mbiar ngalaken tentang kematen, sebab Kam enggo erpadan ras enggo erjanji pe man kami, maka kematen e la man kebiarenken, sebab arah kematen kapken lit ka kegeluhen si tetap. Tuhan Bapa kami si ringan i Surga, bujur ka pe Tuhan ikataken kami man baNdu. I ja enggo ka pe kami ngelakoken persembahen kami. Mindo kami Tuhan maka persembahen si enggo ipedalanken kami, si enggo ibereken kami man baNdu, si enda teh kami kerina Tuhan pemereNdu kap man kami. E maka persembahen kami enda Tuhan, ibereken kami, ipersembahken kami man baNdu guna pembarken beritaNdu si meriah ku belang-belang GBKP, bage pe ku belang-belang doni enda. Bage ka pe rejeki si tading i bas kami, Bapa, enda pe ipasu-pasuNdu, maka arah rejeki enda pe banci ka pe tole iteh kami ngataken bujur tetap man baNdu. Lalap kami erpengendes man baNdu, Bapa, maka arah rejeki si enggo iberekenndu man kami, arah jabu-jabu kami masing-masing, banci pe ipergunaken kami bagi si sentudu bagi peratenndu. Bapa si ringan i bas Kerajaan Surga, tole pe kami ertoto man bandu, Tuhan, kerna moria-moria kami i japa pe kami ringan, Bapa. Maka Kam tetap si ngarak-ngaraksa, Kam tetap si njayam kegeluhen kami moria-moriandu, maka sebagai moria pe kami tetap jadi nande, bage pe jadi ndehara si banci pe bagi ukurndu, banci pe ilakoken kami kai si isura-surakenndu man kami moria-moriandu. Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, ertoto pe kami kerna pendeta kami kemahenndu, si enggo mpeseh katandu, maka Kam pe tetap si njayam kegeluhenna. Kam tetap mereken kesehatan pe man bana, Bapa, maka arah kemahenndu enda pe tetap ersinalsal kuasandu, tetap pe ia banci ndalanken pelayanenna uga bagi si isura-surakenndu. Bujur Tuhan Yesus, lalap kal kami mindo man bandu, Tuhan. Melala kal pemindon kami man bandu, Bapa. Tapi tek kami, Kam enggo leben mereken lebih asa si kai ibutuhken kami. Bujur Tuhan, isehken kami toto kami enda, erdandanken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Mari sibelasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ula min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Jadi, PA Morianta wari enda enggo dung silakoken, e maka bujur ning kami man bandu kerina, man banta kerina Moria, tetap sijaga kesehatenta, tetap silakoken kai si anjurken pemerintahta. Bujur, mejuah-juah kita kerina.